cliente quería una prueba, mira. Ahí está la planta. Está apagado, totalmente off. Está prendido este. Está prendido. Vámonos. Hay luz en la casa. La refrigeradora. La refrigeradora, el stove. Luz en los cuartos. Estamos en avance. No, esa planta también es gigante. Bueno, ya saben, muchachos, cuando quieran un transfer switch, ya saben, aquí que